Halo, assalamualaikum semua dan selamat petang. Oke, assalamualaikum semua dan selamat petang. Nama saya Rizwan Yusuf. Hari ini saya akan kongsikan secara live tentang soalan-soalan lazim yang selalu saya terima daripada pelanggan nih. Sebenarnya banyak lagi soalan-soalan lazim, tapi ada juga yang soalan-soalan yang bukan lazim lah, tapi dia dikira macam soalan baru. Kan, saya akan kongsikan dari masa ke semasa. Oke, so saya akan jawablah satu persatu kan. Ada orang punya soalan nih. Oke. Jadi sesiapa yang tengah menonton live nih kan, baik kamu panggil kamu punya kawan-kawan, kamu punya kenalan, kamu punya relatif, kamu punya sibling, sesiapa sajalah pengguna komputer di luar sana kan, untuk join dalam kita punya live nih. Saya akan kongsikan secara percuma saja kan segala perkongsian nih. Dan untuk pengetahuan Anda semua, kami live-nya dari kedai komputer Teratech yang beralamat di Kompleks Karamunsing di ground floor. Oke, dan kami punya kedai ini sebaris ini KFC, sebaris ini takoyaki, dan sebaris ini Pak Kopi. Kamu boleh ke sini bawa kamu punya device yang ada problem tuh. Oke, kami setiap hari buka 10 pagi sampai 8 malam. Oke, dan saya lah orang di sebalik nomor yang diiklankan tuh 011620900526. Oke, dan saya ada banyak persoalan yang saya akan kongsikan daripada kami punya pelanggan sendiri. Oke, jadi um, selain daripada itu, kita juga akan kongsikan lah juga kan apa yang dorang punya persoalan itu. Lepas tu itu masalah punya penyelesaian apa kan. Lepas tu macam mana mau buat pencegahan untuk kepada masalah tu, macam mana juga cara penyelesaiannya. Okay? Cara penyelesaiannya tu mana yang ada, mana yang berbaloi, mana yang tidak, mana yang menjimatkan, mana yang tidak. Semua tu kita akan kongsi lah di dalam live ni. Okay? So kamu follow kami punya ini account kan, kami ada TikTok, kami ada Facebook, kami ada ini YouTube. Okay? Dan kami selalu live insyaallah setiap hari pada di account di TikTok nih. Okay? Tinggal kamu follow saja. Siapa sudah yang kau buat nih, Mik? Apa sudah dia punya progress? Progress tu sekarang tinggal tunggu confirmation HDD. Untuk format tuh? Kan sudah cek dia punya HDD status tu. Tapi dia punya Bracket tuh? Oh, boleh buka? Oke, mari kita masuk ini soalan yang pertama pula. Soalan yang pertama apa yang kita dapat di sini?
Nah, ini nah, kan saya ada dapat satu chat dari seorang customer, kan. Dia ada bagi tahu di sana dia try untuk format dia orang punya PC sendiri, kan. Jadi bila dia format sendiri dia tidak dapat login. Sesiapa yang ada masalah macam ni, ada kemungkinan cara kamu format tu tidak betul, kan. Ada yang missing kah, mungkin ada yang tersalah key in kah, kan. Apa-apa sajalah, apa-apa saja yang mungkin menyebabkan cara format tu tersalah, kan. Dia akan jadi macam ni lah, tidak dapat login, tidak dapat masuk ke Windows, macam-macam dia punya kejadian. Okay, mungkin tidak berapa nampak, saya kasih naik sikit. Dia macam ni. Okay, customer ni dia format sendiri, kan. Selepas dia try format sendiri, kan, dia punya PC itu tidak dapat login. Okay, jadi untuk anda semua pengguna komputer semua di luar sana, format ni bukannya boleh dilakukan oleh semua orang. Dia perlu pengetahuan teknikal, dia perlu kemahiran teknikal juga, dan dia perlu masa. Okay, bila dia ni perlukan masa dia itu berapa lama diperlukan. Bila kamu punya laptop tu atau PC itu sudah selesai di format, dia sudah masuk ke Windows, okay, dia sudah boot ke Windows, itu pun belum habis lagi, kita perlu buat Windows Update lagi. Okay, perlu buat Windows Update, barulah dia dikira komplit. Okay, dan Windows Update ni pula memang mengambil masa yang lama. Okay, jadi itu sebablah ini format ni, kan, sebaiknya kamu bawa ke sini untuk kami buat. Okay, sebab kalau kamu salah bikin, dia akan jadi macam ni lah. Dia akan jadi macam ni dan menyebabkan itu format gagal. Dan ini format ni bila masa diperlukan, kan, ini format ni diperlukan pada ketika kamu punya laptop ada virus, kan. Kalau mau remove itu virus, mau buat virus removal, sebaiknya cara yang paling sesuai, cara yang paling berkesan ialah format. Okay. Lepas tu contoh kalau kamu mau upgrade operating system, kan, contoh sekarang kamu pakai Windows 10, mau upgrade pergi Windows 11. Okay, boleh juga, kan. Itulah cara dia, format. Tapi jangan lupa untuk buat data backup juga. Okay, tapi format ni saya inform lagi satu kali, okay, dia bukan boleh dilakukan oleh semua pengguna komputer. Okay, dia perlukan masa, pengetahuan teknikal dan kemahiran teknikal ni lah, kan. Kalau kamu tersalah, kan, dia akan menyebabkan macam-macam bermasalah. Okay, ini yang pertama tadi kita ada terima baru-baru ni, persoalan baru-baru ni. Okay, sesiapa yang ada soalan tentang ini format laptop, kan, bolehlah terus ajukan di sini kamu punya soalan tu. Saya akan jawablah segala pertanyaan, persoalan, kan, tentang ini komputer ni. Okay, problem-problem yang kamu hadapi itu. Okay, seterusnya kita ada itu ini. Dia tanya sana, sini dapat ganti satu key laptop kah? Kan? Kita ada terima macam ni. Sini maksud dia kedai Teratek ni dapat ganti kah? Satu key saja. Itu saja key dia yang tercabut. Huruf S tu. Kan? Jadi saya jawablah, kan? Saya jawab untuk perkongsian umum, kan. Kita tidak dapat ganti satu key itu saja. Kan, kita ganti satu set. Jadi sesiapa pengguna komputer di luar sana, kan, yang ada masalah keyboard, kamu tengok, walaupun satu saja yang rosak, kan, kita kena ganti satu set sebab kita tidak ada repair. Kita tidak ada repair ini keyboard ni, kita terus replace dia. Okay, repair dan replace itu pun sudah berbeza, kan, di sana. Okay, so itu dia punya jawapan. Yang ini dia punya case, dia punya huruf S tercabut, kan. Tapi kalau kamu punya case tu, kamu punya keyboard tu tertekan sendiri ke, kamu punya keyboard tu once kamu tekan tidak ada yang keluar ke, kan, macam mana mau tahu mana yang rosak, mana yang tidak rosak? Kamu boleh pergi ke ini keyboard tester online. Okay, pergi ke Google and then type keyboard tester online. Okay, and then kamu bolehlah pilih di sana mana satu yang kamu mau, kan, untuk test itu keyboard. Kamu boleh pilih. Begitu caranya, kan. Dan ini keyboard ni ada juga yang ada backlight, ada juga yang pakai solder, ada juga yang pakai pasang saja, kan. Dia ada beberapa perkara lah yang kamu kena tahu. Okay,
So kalau kamu planning untuk tukar keyboard sendiri, kalau kamu punya keyboard tuh jenis yang main plug and play saja, mungkin bolehlah kan, mungkin tidak berapa susah sebab first step kena remove battery, and then kedua kena pasang saja itu keyboard, okay? Buka kabel dia and then pasang. Tapi kalau kamu punya keyboard jenis yang solder punya, dia memerlukan masa, perlukan kemahiran, dan perlukan fokus lah, fokus yang tinggi kan, untuk solder keyboard ni. Yang tahu ada memang tahu lah kan, yang technician, okay? So kesimpulan dia kan, keyboard kalau bawa pergi sini kami tidak dapat repair, kami dapat replace, replace satu set, walaupun satu saja kerosakan dia, okay? Ini kita tutup, bukan, ini kita tutup. Nah, kita ada terima lagi persoalan macam ni, boleh ke reformat, dia cakap. Boleh ke reformat PC yang tidak boleh buka password. Sesiapa di sini yang ada problem macam tu. Dia punya PC kan tidak dapat dia lupa password atau apa-apa sajalah. Kan apa-apa saja yang melibatkan password ni, dia tidak dapat key in sudah, tidak dapat login, lepas tu PC dia tidak dapat masuk. Okay, jadi persoalannya di sini, bolehkah format itu PC yang tidak boleh buka password? Jawapan dia memang boleh, asalkan kamu tidak ada data penting sudah di dalam. Kalau ada data penting, kan sebaiknya backup dulu itu data. Okay, selepas backup itu data, kita bolehlah terus proceed ini Windows installation. Okay, selepas Windows installation, kan barulah kita install ini essential software. Okay, seperti ini apa orang cakap, Microsoft Office, VLC, Google Chrome, apa lagi ini WinRAR kan. Ini semua ni ialah essential software yang kita akan install. Okay, so jawapan dia memang boleh, kita boleh format PC yang tidak boleh buka password kan. Kalau tiba-tiba kamu punya laptop, kamu punya PC itu tidak boleh buka sebab dia minta password, lepas tu kamu key in password, dia cakap sana balik-balik salah, teruslah kamu bawa pergi sini. Okay, ada kita terima balik-balik macam itu. Memang cara dia yang paling berkesan format saja kan, cuma kita kena buat backup dulu kamu punya data. Okay, seterusnya, dia tanya di sana, tempat kamu ada tukarkah? Ada servis tukar RAM laptop? Okay, tempat kamu ada tukar servis RAM laptop? Jawapannya memang ada kan, cuma kita mau tahu apa speed kamu punya RAM tu, dia punya details lah kan. Dia punya details ni kita boleh tengok di task manager. Sekejap saya kasih gambar, saya kasih masuk sini. Dia punya details ni kita boleh tengok di task manager. Okay, maksudnya details RAM tu apa dia pakai, dia punya speed. Dia punya speed tu ada berapa kan, and then dia punya slot tinggal berapa, semua tu kan kita mau tengok, barulah kita dapat tahu sama ada boleh install, boleh tambah RAM atau tidak. Okay, macam ni contoh. Okay, ini soalan saya kasih pergi bawah. Ini nak kamu tengok, inilah task manager di PC saya ni. Okay, kalau kamu tengok sini, kamu buka tu task manager kan, dia ada tulis, kamu klik performance, okay, dan klik ini memory. Bila kamu klik memory, dia ada tunjuklah di sana, tu nah. Kan dia ada tunjuk di sana, dia punya speed 2133. Kan artinya kalau mau cari RAM, akan cari yang speed yang ini atau paling dekat dengan ini, contoh 2400 atau 2666, tapi dia akan ikut speed ini juga balik. Okay, dan kena tengok ni nah slot use ni. Ini slot use ni kan kita kena tengok
sama ada masih ada kosong atau tidak. Sekarang saya punya slot ada 2, tapi dia sudah penuh. Saya sudah isi dua-dua. Saya isi 8 GB sama 8 GB, total dia 16 GB. Oke. Dan satu lagi tentang RAM, kan kena tengok ni nak. Dia punya usage ni. Oke, kamu kena tengok dia punya usage ni. Saya kasih zoom dulu. Kena tengok dia punya usage. Kan ni nak. Ini kalau melebihi 80%, artinya kena upgrade itu RAM. Kalau kamu tidak upgrade, inilah yang melambatkan juga. Dan kena tengok juga ni nak. Oke, kalau kamu masih pakai hard disk, dia punya usage 100%, even kamu belum buka apa-apa, kan itulah yang melambatkan juga kamu punya device tuh. Oke, sebaiknya kamu pakai ini SSD. Oke, seterusnya upgrade itu RAM, kasih penuh itu slot. Oke, ini kira minimum sudah nih. Ini kira minimum sudah 16 GB. Siapa yang pakai 8 GB kira slow sudah. Kalau yang sekarang punya lah, apalagi yang pakai 8 GB ke bawah. Oke, so kamu boleh pertimbangkan untuk upgrade kamu punya RAM untuk run software-software yang sekarang, zaman sekarang punya. Oke, yang memang essential. Contoh ini Google, Microsoft Office, kan ini VLC, ini WinRAR. Google sekarang pun diambil banyak memori, kan. Tengok memori itu Google. Kan kita boleh tengok memori Google di sana berapa diambil. Google saja ambil 500 MB memori. Ini RAM lah, kan? 49% saya punya usage. Google saja ambil ni nah. Ini TikTok Live Studio sudah ambil hampir 2 GB. Yang saya guna sekarang nih. Kan saya live sekarang guna ini. TikTok Live Studio ini sudah ambil 2 GB. Jadi bayangkan kalau kamu punya RAM kan sedikit. Maksudnya kecil kan. Bila kecil tidaklah apa orang bilang, tidaklah laju, tidaklah lancar. Kalau kamu multitasking, itu dia punya gambaran di sana. Dan itulah cara kita tengok. Contoh macam ini disk. Ini disk 1% saja kegunaan dia. Maksudnya cukup laju lah. Saya punya prestasi kan. Kalau ini sampai 100%, kan artinya kena upgrade. Begitu juga dengan CPU. Tapi laptop tidak boleh gunakan, tidak boleh upgrade ini CPU kan. Kalau laptop. So begitulah dia punya panduan, dia punya guide. Jadi kepada soalan yang customer tadi itu, ini kita tutup dulu. Soalan dia di sini, tempat kamu ada servis tukar RAM? Yes, kita ada servis tukar RAM. Cuma kita mau tengok kan dia punya speed tuh ada berapa, dia punya slot tuh ada berapa. Setiap speed tuh dia ada berlainan dia punya harga. Setiap speed dia ada berlainan harga. Sebagai contoh, ini punya speed 2133 ini ada punya harga contoh 100. Speed yang 2400 dia punya harga 200. Dia berbeza tuh setiap speed tuh, setiap type tuh. Semua itu berbeza. Seterusnya kan ini dia ada tanya apa di sini nih. Boleh nampak apa yang dia tanya nih? Saya student dari UMS. Sekejap. Hadis tidak detect. Bos punya hadis. Bos boleh pilih mana satu SSD yang bos
repair. Oke, mari kita tengok nih. Nah, dia tanya sini. Hello, saya student dari UMS, kan? Masa saya cas laptop tuh, saya cas lah macam biasa. Lepas tu dalam beberapa saat tuh saya tengok saya punya lampu cas tuh terpadam. Kenapa? Dia bilang, kan? Siapa yang ada masalah sama macam ni? Kan bila kamu cas, lepas tu dalam masa beberapa saat lampu cas tuh terpadam. Dia ada bagi video lagi di sini. Okay. Untuk soalan-soalan yang macam ni, kita tidak dapat sahkan kan apa yang perlu di repair, apa yang perlu di replace. Okay. Maksudnya kita tidak boleh macam buat andaian lah. Okay. Jadi untuk sahkan tu, sebaiknya kamu bawalah terus. Kamu bawa terus pergi sini, kamu punya device ni, kamu punya laptop ni, supaya kita dapat sahkan apa yang perlu di repair, apa yang perlu di replace. Okay. Sebab ini dikira perlu cek dulu. Kan kita perlu cek dulu apa yang menyebabkan dia jadi begini. Selepas kita cek tu, barulah kita dapat tahu apa yang mau di repair, apa yang mau di replace. Okay? Jadi sebaiknya kalau ada macam ni, kan terus bawa pergi sini dan jangan risau, kami cek secara percuma saja. Kamu bawa saja pergi sini. Okay? Kita tengok dia punya soalan balik. Masa saya cas laptop tu, saya cas lah macam biasa. Lepas tu dalam beberapa saat kan saya tengok tu laptop lampu cas dia tu terpadam. Kan kenapa? Kan ada mungkin charger yang problem, ada mungkin bateri yang problem, ada juga mungkin charging port yang problem, kan? Jadi bila banyak kemungkinan tu, kita pun dah tahu mana satu yang paling tepat, kan? Better kamu bawa lah pergi sini, kita cek lah terus, kan? Senang cerita dia macam tu. Okay, dan untuk pemilihan charger ni, kan kamu kena tengok, sebab ini charger ni kita tidak boleh pilih sembarangan. Okay? Maksudnya kita tidak boleh simply pilih charger tu sebab dia boleh masuk ke dalam laptop charging port tu. Okay, kita kena tengok requirement laptop tu. Contoh requirement laptop tu, dia punya requirement laptop ni ada di belakang laptop, dia ada tulis sana kan 19V, 3.42E, 65W. Okay, kamu tengok pelan-pelan tengok di requirement laptop di belakang. Okay, jadi kamu kena beli charger ikut requirement laptop tu. Kalau dia minta 3.42 ampere, kamu belilah yang 3.42 ampere. Jangan kamu beli yang 2.17, 2.42 yang di bawah dari itu, kan jangan kamu beli. Sebab itu tidak cukup untuk power on itu laptop. Okay? Dan kena tengok dia punya watt juga. Contoh macam kamu guna ni gaming laptop 90 watt, kan kamu kena belilah yang 90 watt punya. Jangan kamu beli charger yang murah. Lepas tu dia boleh masuk. Kamu tengok dia boleh masuk, dia murah dan kamu beli. Kamu dah tengok dia punya output, kan dia punya output mungkin tidak cukup. Tidak cukup untuk power on itu laptop, gaming laptop. Okay? Gaming laptop ni dia ada 90 watt ke atas. Okay? Jadi dia punya watt tu requirement memang tinggi. Dia tak boleh pakai ini rendah daripada itu. Watt sama ini ampere, kan kena pakai ini yang lebih tinggi punya. Okay? Itu penyebab, itu dia punya possible cause, kan? Tentang ini soalan ni. Dan begitu juga dengan ini bateri, kan bateri juga salah satu kemungkinan penyebab kan terjadinya masalah yang customer ni chat ni, kan untuk sahkan tu juga kita kena buka juga, lepas tu try on tanpa bateri. Lepas tu kalau ada test unit kita boleh test itu bateri. Kalau bateri baru tu tidak terjadi macam tu, artinya bateri dia rosak, kan jadi penting untuk kamu bawa supaya kita boleh hands on, kan supaya kita boleh cek terus, kasih confirm mana satu mau repair, mana satu mau replace. Okay. And then apa lagi penyebab dia? Charging port, kan kemungkinan besar juga charging port, kan ada kemungkinan dia punya charging port tu sudah rosak. Okay. Kita ingat dia punya charger saja yang bermasalah. Bila kita test gunakan kita punya charger, kan rupa-rupanya charger kita pun tidak dapat masuk cas untuk itu laptop. Jadi kesimpulan dari sana, ini charging port ni bermasalah. Kena repair lah, kan?
Oke, seterusnya, soalan seterusnya, boleh tahu estimate time laptop format. Laptop boleh siap format kah? Dia tanya gitu. Lampu besar. Oke, dia tanya sana, hai, boleh tahu estimate time laptop boleh siap format hari ini kah? Kan? Oke, so di sini saya bagi tahu untuk format laptop kan kita perlukan masa lebih kurang 3 to 5 hours. Oke. Kenapa dia begitu? Sebab kita kena buat Windows Update. Windows Update ni lah yang mengambil masa yang lama. Oke, sebab apa kita yang mau buat Windows Update? Sebab kalau kamu tidak buat Windows Update, kadang-kadang ada setengah hardware laptop ni tidak berfungsi sebab dia punya driver outdated. Oke, jadi untuk buat Windows Update ni perlukan internet connection yang stabil, tidak boleh ada interruption. Lepas tu dia perlu dihabiskan ini ketiga-tiga dia punya stage ni. Okay, ini Windows Update ni dia ada ini download, dia ada ini install, dia ada ini restart untuk ini Windows Update. Okay, so itu yang perlu dibuat, itu yang mengambil masa lama. Lain daripada itu kan kita kena mengambil kira juga ini interruption, kan interruption semasa proses format ni. Kadang-kadang USB tidak detect, kadang-kadang ini SSD tidak detect, kan kadang-kadang ada interruption masa installing Windows. Ini semua ni kita kena mengambil kira lah. Okay, jadi untuk yang mau hantar kamu punya laptop untuk mau format atau apa-apa sajalah yang perkara lain yang kamu mau minta kami buat tu, kan pastikan kamu ada masa. Okay, sebab kami punya masa memang standard 3 to 5 hours kan. Kalau awal siap kami bagi tahu lah kamu. Okay, kalau perlu tambahan masa pun kami bagi tahu sebab kami ini prioritize ini quality daripada kuantiti yang telah disiapkan. Sebab tidak guna juga kalau banyak kuantiti laptop sudah disiapkan, quality dia tidak tahu pergi mana. Okay, so pastikan kamu ada masa kan untuk hantar ke sini. Kalau kamu mau tunggu pun no problem, tapi kita sudah bagi tahu awal, kita akan ambil masa 3 to 5 hours. Di dalam terms and condition pun ada bagi tahu macam tu. Ya, kalau kamu setuju dengan kami punya terms, dan kamu letakkanlah kamu punya device. Kalau kamu tidak setuju, dan saya pun tidak boleh paksa juga kan. Kamu mungkin boleh pusing-pusing dulu kan, cari yang kamu prefer kan, kedai yang kamu prefer. Okay, dan itulah jawapan dia. Estimate time untuk format laptop, screen replacement, keyboard replacement, troubleshooting, apa lagi? Kebanyakan lah, yang kebanyakannya yang related sama komputer ni memang akan ambil masa 3 to 5 hours. Kalau di awal siap, kami bagi tahu juga terus. Okay? Sebab kami pun ada target juga, mana juga kami mau delay. Okay? Sebagai contoh, kami punya target 1 hari 1,000. Kan? Kalau boleh siapkan 1 hari dan dapat 2,000, kan? Why not kami bagi tahu saja kan untuk kamu pick up laptop. Okay? So jangan risau, kita memang ada kita punya terms dan kita memang tersusun kan, macam begitu. Okay, seterusnya kan, kamu dapat repair kah kalau screen laptop begini? Ini dia punya screenshot, terus tutup saya punya muka kan. Kamu dapat repair screen laptop kalau begini, screen dia masih oke lagi, dapat on, cuma dia dapat tutup tu laptop. Okay, ini masalah hinge. Siapa yang ada masalah macam ni, ini ialah masalah hinge. Okay, ini selalunya berpunca daripada hinge laptop. Okay, ini kalau kamu buka salah, kamu tutup pun salah kan, macam serba salah, macam takut-takut. Ini disebabkan ialah ini penyebab utama ni ialah hinge. Okay, di sini ni dan di bawah sini ni ialah tempat kedudukan hinge tu. Okay, hinge ni macam L begini. Okay, dia macam L begitu. Saya guna ni mouse cursor, nampak kan ya? Tidak nampak rupanya. Okay, ini hinge ni dia ada di sini. And then bila dia tercabut kan, jadi beginilah kamu punya laptop kan. Ini kalau kamu tidak repair,
kan dia akan menyebabkan screen juga akan terkesan. Bila screen terkesan, terpaksa lah tukar screen juga. Okay, itu dia punya akibat. So macam mana mau buat, macam mana mau repair, macam mana mau cegah, kan macam mana mau selesaikan kalau ini hinge ni. Okay. Dia punya cara penjagaan sudah tentulah ada, kan. Itulah kita akan kongsikan di dalam live ni secara percuma saja. Kalau kamu tertinggal pun kita ada kongsikan di kita punya website juga. Kami punya website di sini www.teratech.com. Itu kami punya website. Saya pin tu komen di sana. Ini kamu masuk kami punya website ni, ada kami punya blog, ada kami punya artikel di sana yang sentiasa kena kemas kini untuk kamu tengok-tengok. Okay. Mana tu ada yang prefer membaca, kan kurang dia punya data, ada berapa banyak untuk tengok live, untuk tengok video ke apakah, kan bolehlah pergi kami punya website tu dan cari sana tentang hinge. Di sana tu kita ada bagi tahu cara penjagaan dia, at least lah supaya tahan lama tu hinge kamu daripada rosak, kan. Sebab kita ada terima beberapa orang cakap beberapa situasi lah, beberapa situasi dari pelanggan ni, dia orang bagi tahu yang dia orang punya hinge balik-balik rosak. Dia orang buat di sana rosak, dia orang buat di kedai situ rosak, dia orang buat di kedai sebelah rosak, balik-balik rosak dia punya hinge. Jadi satu kali kita tanya, kan macam mana dia guna, macam mana dia pakai, di mana dia letakkan, macam mana dia angkat, rupa-rupanya cara dia yang salah. Patutlah itu hinge balik-balik rosak. Okay? Jadi apa cara yang betul? Semua ada dikongsikan di dalam kami punya website. Saya bagi tahu sajalah terus. Okay? Untuk cegah hinge ni daripada rosak, kan, dan balik-balik rosak, kan kita kena tahu cara pegang laptop ni, cara handle laptop ni. Okay? Sebagai contoh kita kena tahu cara angkat. Kita tidak boleh angkat dia melalui screen, kan. Kita kena angkat dia daripada bawah, okay? Dan kita kena elakkan dia ni daripada terjatuh. Kalau dia ni terjatuh, kan, kalau bukan screen pecah, itu hinge pun akan terlonggar pecah satu kali. Okay? And then apa lagi? Ini macam mana mau elakkan dia daripada jatuh? Kita kena tengoklah. Okay. Masa letak laptop tu letaklah di meja yang tengah. Itu back laptop tu pastikan dia punya zip tu okay, kan. Itu zip tu jangan bocor kah, jangan rosak kah, double check lah, kan. Nanti kamu masukkan laptop tu di dalam back laptop, kamu zip, kamu ingat sudah fully zip, sudah seal sudah, kan. Sekali kamu berdiri keluar tu laptop dia jatuh, jadi pecah. Okay, lain daripada itu material laptop tu sendiri, dia memang mudah pecah, dia plastik. Okay, dia memang tidak tahan, dan kalau kamu buka tu laptop dalam jangka masa yang lama, kamu tidak tutup, kan, itu yang besi, itu hinge tu pun akan menyebabkan hakisan sebab dia besi. Begitu juga kalau kamu langsung tidak pernah buka laptop, kamu biar tutup di almari saja, kan, nanti kamu buka habis, kan, dia akan crack, akan pecah. Itulah hinge punya cerita. Ini hinge ni dia akan terjadi sama ada laptop tu di tangan kamu atau di tangan kami. Di tangan technician lah, atau di tangan kedai komputer. Sebab apa? Ini hinge ni sebagai contoh, kan, kita ada situasi lah, kan, kita ada satu situasi di sini, customer hantar laptop dia pergi sini untuk buat cleaning. Satu kali bila kita buka, dia punya hinge tercabut, kan. Itu bukan technician yang kasih cabut, bukan dia nampak wah cantik nih hinge terus dia cabut, kan, dia kikir ke apakah, bukan. Ini hinge ni dia besi, lepas tu dia diikat di plastik, itu plastik yang pecah. Okay. Besi diikat di plastik, dan itu pengikat tu ialah skru. Skru ni pun besi juga. Tempat duduk skru ni pun plastik juga. Ini plastik ni akan pecah. Bila pecah, kan, susahlah, kan, dia tercabut lah. Tapi macam mana mau elak dia daripada pecah tu, mana kita dapat elak, sebab kita kena buka skru tu, kan, untuk servis kamu punya laptop. Kecuali kalau kita tidak buka lah tu skru, dan dah lah dia diam-diam saja di sana. Okay, itulah gambaran dia tentang hinge. Sebab sebelum ni ada yang salah faham. Mungkin kamu buka terlampau kuat, dia bilang kamu kasar. Kan, jadi di sini saya bagi, kan, di sini saya bagi dia punya penjelasan.
Okay? Kita boleh jaga kita punya laptop ni kalau kita ambil tahu cara penggunaan, cara penjagaan kan yang betul. Kalau kita tidak ambil tahu kan nanti dia rosak, kita pula pinpoint situ yang salah kan. Padahal sendiri yang tidak tahu pakai kan atau on off saja. Okay? So inilah dia. Kamu dapat replay kalau screen laptop begini. Ini kita tidak tahu lah screen dia rosak apakah, tapi jelas tunjukkan di sini dia punya hinge ini tercabut kan. Ini di sini ada hinge nih. Okay? Ini akan tercabut dan lebih teruk lagi kalau screen dia terkena dan dia punya screen frame, screen bezel pun terkena. Okay? Screen dia masih oke lagi, dapat on, cuma anda dapat tutup ke laptop. Nah itu sudah saya cakap kan, kalau dia tutup dia ada bunyi lah, bunyi macam mau laptop begitu kan, macam pecah. Okay? So kamu boleh hantar di sini, kita boleh repair. Kita akan ambil masa 3 to 5 hours kan. Kalau perlu tambahan masa kita inform. Kalau awal siap pun kita bagi tahu kamu, sebab kita pun ada target. Okay? Boleh hantar pergi sini, kita cek dulu. Okay, seterusnya si besar dulu. Dah berapa nampak? Okay, hello. Do you guys have experience repairing AC Predator Helios 300? Okay. Dia ada buat kesilapan, dia bilang it's a rookie mistake. I was gonna replace the thermal paste on the laptop, but I pressed the motherboard too hard when unscrewing to the CPU, and now it's just a blank screen when I... Okay. Nampak di sana kan, dia sendiri buat itu. Dia mau replace thermal paste kan, tapi dia tekan itu motherboard terlampau kuat semasa buka itu screw. Okay. Sekarang apa jadi? Blank screen bila dia turn on. RGB masih lagi marak kan, dia punya lampu raya masih lagi berkelip, tapi dia punya laptop sudah black screen sudah. Okay. RGB punya lampu di keyboard masih lagi menyala kan. Jadi untuk masalah macam ni kan ada kemungkinan, mari kita tengok dulu. Sekejap. Okay, untuk masalah macam ni kan ada kemungkinan terjadi disebabkan dia tekan motherboard terlampau kuat. Dia pergi unscrew kan, unscrewing, press the motherboard to hard when unscrewing to the CPU kan. Ada mungkin terjadi dengan itu, ada juga mungkin terjadi disebabkan perkara-perkara lain kan. Pun kita tidak dapat sahkan juga, sebab ini semua ni kita kena cek kan, kena cek. Better bawa terus pergi sini, kita cek, barulah kita ini pula yang penyebab dia kan. Rupa-rupanya okay. Rupa-rupanya ini problem yang lain yang menyebabkan ini terjadi kan. Terjadi ini blank screen. Okay, so sesiapa di luar sana yang mungkin mau buat sendiri, DIY sendiri kan, saya bagi tahu kan, dia tidak semudah yang kamu pikir. Okay? Jangan kamu buta-buta ikut itu yang tutorial yang ada kan, sebab kalau ada masalah kamu tidak akan dapat refer orang tu balik. Okay? Sebagai contoh, kamu nampak satu tutorial kan, di mana di YouTube kah, di mana kah kan, kamu ikut. Satu kali ada masalah, macam mana kamu mau kontak orang tu balik? Kamu tahukah dia tu siapa kan? Dia ni betul technician kan enggak? Alamat dia di mana? Kalau dia ada kedai di mana alamat dia? Itu semua kan kita kena tahu lah kan, sebab dia buat berjaya, belum tentu kamu buat berjaya. Okay? So saya punya pendapat kan, sebaiknya kamu refer terus sama orang yang the right person lah. The right person ni maksudnya kamu tahu dia ni
siapa, kamu tahu background dia, kamu tahu kedai dia di mana, lokasi dia nih kamu senang untuk sampai, kan, kamu boleh rujuk dia anytime, ada warranty apa semua, betul macam tuh. Sebab kalau sudah jadi macam ni, kan, macam mana lagi, kan? Kalau sudah jadi macam ni, dia susahkan diri dia lah, kan, dia susahkan diri dia, kan, dia pergi buat sendiri, last terjadi macam ni, okay? Gaming laptop lagi nih. Okay, untuk replace thermal paste memang bagus, kan. Thermal paste replacement ni kita kena buat at least 1 tahun 2 kali sebenarnya. Okay, mungkin dia mau maintain dia punya laptop lah, kan. 1 tahun 2 kali kita kena buat ini thermal paste. Sebab apa? Sebab ini thermal paste di dalam laptop ni dia akan mengering. Bila dia mengering, kan, itu sistem penyejukan tu tidak akan berfungsi dengan baik. Bila kamu tunggu, kamu tidak pernah buat, laptop kamu tu akan overheat. Bila laptop kamu tu overheat, dia akan memberi kesan buruk sama kamu punya hardware di dalam laptop nih, kan. First dia hantam mungkin bateri, yang second dia hantam mungkin kamu punya hard disk, kan. Seterusnya dia akan hantam apa lagi, dia akan hantam yang kamu punya RAM. So semua ini perkara-perkara yang di dalam ini, semua ini hardware di dalam ini laptop nih, kan, kemungkinan akan terkesan disebabkan laptop overheat. Okay, so untuk jaga kamu punya laptop, kan, at least apa yang perlu dibuat, yang pertama kena buat maintenance 1 tahun 2 kali. Okay, yang kedua barulah kamu risau tentang dia punya performance, tentang dia punya aksesori ke apakah dan sebagainya. Okay, sebab ramai yang saya tengok dia orang ni cuma peduli tentang performance, tentang prestasi laptop ni. Kalau slow, barulah dia rasa akan perlu, kan, untuk upgrade, macam gitu. Tapi dia orang tidak pernah rasa mau, apa orang bilang, mau maintain, mau bersihkan. Okay? Sebenarnya itulah yang kita kena prioritize dulu, kita kena utamakan. Yang pertama sekali, kan, kena buat maintenance laptop. Kalau kamu sudah buat maintenance, barulah kamu boleh risau sama ini prestasi. Okay? Tapi terpulang sama masing-masing, kan. Sebab kita kedai komputer, kita banyak terima masalah, bukan masalah yang baru, masalah yang berulang. Artinya tahap kesadaran pengguna komputer ini masih jauh lagi tentang ini, kan. Ramai yang guna tapi tidak tahu cara penggunaan itu betul atau tidak. Okay? Sebab kita terima masalah yang berulang setiap hari. Okay. Siapa ada soalan tentang ini semua ni, kan, atau soalan-soalan lain yang berkaitan komputer, jangan malu, jangan segan. Kamu bolehlah terus ajukan sejak kamu punya soalan di sini, kan. Kita akan jawab lah, insyaallah. Kan ada lagi soalan di sini. Sini boleh repair laptop nak hidup. Okay, siapa yang ada masalah macam ni, kan, laptop tidak hidup, kamu boleh bawa pergi sini dulu. Okay, sebab macam biasa, kan, kita kena cek dulu baru kita dapat sahkan apa yang perlu di repair, apa yang perlu di replace. Kalau kita tidak cek, kita tidak dapatlah sahkan, kan, apa kerosakan dia, apa punca dia. Okay, untuk kamu mau tahu harga tu, kan, biasanya sebagai pengguna ni kita mau tahu harga. Sini boleh repair laptop, boleh. Apa masalah, laptop nak boleh hidup. Contohlah, kan, conversation tu, boleh, berapa harga, mesti dia akan tanya berapa harga. Harga apa yang kita mau bagi, kan. Jadi untuk mau tahu harga apa yang mau dibagi itu, kita perlu cek dulu, kan. Kita ceklah dari minor sehingga major punya, kan. Contohnya minor mungkin kita cek ini, kita try charger lain, mungkin, kan, try charger lain, kemudian test on. Kalau dapat hidup, dan kita bagilah dia harga charger itu, kan. Contoh kita try charger lain tidak hidup, kan. Kita try buka bateri lagi, lepas tu kita pasang lagi charger, kan, hidup. Kita bagilah dia harga bateri, kan. Bateri itulah yang penyebab dia punya laptop tidak dapat hidup. Okay. Lepas tu kalau sudah buka bateri, dia juga hidup.
kan apa lagi kita boleh buat. Itu semua itu troubleshooting step, barulah kita dapat bagi kamu harga. Bagi kami cek kan, barulah kita dapat bagi ini harga, kan harga untuk repair, harga untuk replace kan. Dia senang macam tu. Okay, so siapa laptop yang tidak boleh hidup, terus hantar pergi sini, kami bagi kami cek, dan barulah kami akan bagi kamu harga satu-satu. Okay, kita bagi sambung balik troubleshooting step tadi. Kalau charger pun tidak dapat hidup, charger baru tidak dapat hidup, bateri baru tidak dapat hidup, apalagi CMOS bateri kan. CMOS bateri pun salah satu penyebab ini laptop ni tidak dapat on kan. Apalagi keyboard, kan kadang-kadang ini keyboard rosak kan, dia tidak dapat on juga laptop. Sebab apa? Ada setengah laptop kan mempunyai keyboard yang satu kali dengan dia punya power button. Maksudnya di sini coba cek kamu punya laptop tu, kalau kamu punya laptop tu ada power button satu kali di dalam itu set keyboard tu, okay? Itu akan menyebabkan, kalau itu keyboard rosak, itu laptop pun tidak dapat hidup sebab dia punya power button bukan berasingan dengan key yang lain, dia satu kali. Okay? Itu pun boleh menyebabkan laptop tidak hidup. Macam mana kita mau tahu? Kita kena lah cek, cari keyboard yang lain, pasang kan, dan test on. Kalau dapat on, artinya keyboard kamu tu yang problem. Kalau keyboard tu pun tidak dapat power on the laptop kan, apa lagi yang kita boleh buat? Okay. Apa lagi yang kita boleh buat? Cek motherboard lah kan. Cek motherboard, ini yang major punya kan. Ini yang major troubleshooting. Okay, kita cek motherboard. Kalau tengok motherboard ada problem kan, perlu buat replacement, perlu order barang, perlu repair, barulah kita bagi tahu kamu. Barulah nanti kamu decide mau proceed atau tidak. Kalau kamu proceed, barulah kamu letak deposit. Barulah kami start buat. Dia macam begitu kan, dia punya proses tu tersusun. Kalau kamu tidak ada masa kan, jangan dulu hantar sebab kita memang perlukan masa. Kita tidak boleh macam ikut kamu punya masa kan. Contoh kamu datang, bos, boleh kasih siapkah? Boleh kasih siapkah dalam setengah jam? Mana boleh kan? Tidak boleh. Okay? Pastikan kamu sendiri pun ada masa kan, and then barulah kamu hantar pergi kedai komputer sebab kita perlukan masa untuk troubleshooting kan, perlukan masa kalau barang mau order, perlu order barang kan, perlukan masa untuk test run apa semua. Okay? Okay, seterusnya ini kan, dia tanya di sini boleh nampak. Okay, dia tanya di sini kan, di mana tempat yang boleh servis untuk laptop yang guna liquid metal kan. Liquid metal ni digunakan di laptop gaming kan. Dalam minicast ini laptop customer ni ROG punya laptop, Asus ROG. Jadi ini Asus ROG ni kan, dia gunakan liquid metal. Lepas tu ini customer dia mau kira mau servis lah, kira mau servis dia punya laptop ni. Okay? Jadi tempat, kalau di sini Karamunsing ni memang susah untuk cari, sebab saya pernah berdepan sama situasi macam ni kan. Customer datang, dia minta kami untuk buat servis kan. Bila buat servis, sudah tentulah kena ganti dia punya thermal paste. Satu kali tengok laptop dia ROG kan, dia bukan guna thermal paste biasa, dia guna ini liquid metal. Ini liquid metal punya bahaya kan, kalau tersalah apply, tersalah step, okay, akan menyebabkan ini laptop short motherboard kan, akan menyebabkan litar pintas sebab dia metal. Dia ni mengalirkan ini arus listrik lah orang cakap. Okay, dia metal kan. Kita kena apply dengan cara yang betul ini liquid metal. Okay, kena tahu macam mana cara mau apply supaya dia ni tidak terkena di komponen-komponen lain. Itulah dia punya risiko. Okay, so di sini di Karamunsing
Kan di kompleks Karamunsing memang tidak ada. Kalau ada pun memang susah kamu jumpa yang buat replacement untuk liquid metal. Oke, paling-paling kena suruh pakai balik saja. Tapi kalau kamu mau replace juga, better terus bawa pergi SS Service Center di Karamunsing Capital. Oke, terus bawa pergi sana lah kalau mau replace juga ini liquid metal. Sebab kalau bawa pergi sini memang kita tidak ada buat replacement untuk ini liquid metal. Kita pun akan tidak buka lah. Kita tidak akan angkat kamu punya heatsink tuh kalau pakai liquid metal. Oke, kalau kamu mau ganti juga, terus pergi SS Service Center. Itulah dia punya jawaban. Oh, artinya hadis ada masalah lah kan nih, confirm. Guna SSD kami hadis dia problem. Oke, ada lagi satu di sini. Coba ada nih, ini lah. Oke, ada lagi satu persoalan daripada pelanggan di sini. Saya kasih tengok kamu. Tap Surface Pro A. Oke, yang seterusnya kita ada terima satu chat daripada seorang pelanggan. Dia bagi tahu yang dia suspek dia punya laptop, mula-mula dia cakap laptop lah, dia punya laptop battery weak kan. Satu kali tengok dia send, rupa-rupanya ini ialah Surface Pro. Boleh nampak di sana kan, Surface Pro dia punya dia punya model. Untuk pengetahuan semua kan, ini tab untuk Surface nih, Microsoft Surface Pro nih, kita tidak ada repair, kita tidak ada replace, okay? Sebab dia punya apa nih orang bilang, cara handle dia agak rumit, agak complicated, buka susah, pasang pun susah, and then lagi satu dia punya parts tidak ada supplier yang pegang kan, tidak ada supplier yang simpan stok, tidak pernah kena order. Itulah dia yang Microsoft Surface Pro nih, ya, itulah dia punya kekurangan kan. Lain daripada itu, selain daripada Microsoft Surface Pro ini, tab pun kita tidak ada repair, dan ini Chromebook pun tidak ada. Baru-baru ini kita ada terima juga kan, kita ada terima satu pertanyaan nih. Ada customer dia mau cari laptop, harga berapa sudah tadi? Harga 150. Kita tengok ni nah.
Dia harga 150 dia mau cari harga laptop tuh. Jadi kita memang tidak ada. Kan sekejap saya upload dia punya soalan di sini. Nah, ini nah. Oke. Ada customer kan dia tanya tentang laptop harga macam ni. Sebenarnya ini nih yang dia maksudkan nih di TikTok nih banyak harga macam ni yang dia jumpa ini ialah Chromebook. Ini Chromebook nih kita tidak ada jual dan ini Chromebook nih dia memang bukan digunakan untuk tugas-tugas berat kan walaupun dia ini murah boleh dapat 500 harga ke bawah dia tidak boleh digunakan untuk tugas-tugas berat. Kalau ikut pelanggan nih dia mau gunakan untuk foto editing, video editing. Memang tidak boleh Chromebook. Okay? Chromebook nih dia kita ada buat perkongsian tentang Chromebook nih di dalam kami punya website juga. Oke, kamu boleh refer juga di sana. Sebab ada ramai yang tersilap, ramai yang pergi beli kan tanpa research kan. Ada orang beli mungkin sebab harga murah kan. Ada orang mungkin tengok harga laptop begitu punya murah. Chromebook nih bukan kategori laptop lah kalau saya boleh cakap. Okay? Dia ini ada limit kan, dia ini ada limit untuk Chromebook nih. Dan dia punya apps di Chromebook nih kan kebanyakannya direka untuk berfungsi secara online. Kalau untuk offline mungkin agak terhad. Oke, lepas tu dia ini tidak sesuai untuk penggunaan berat. Oke, kalau kamu memerlukan ini software-software khas kan yang Windows guna kan contoh macam ini software video editing kan apa-apalah kan software-software video editing dan ini foto editing kan Chromebook memang tidak sesuai. Okay? Lepas tu ini Chromebook ni pilihan software yang ada untuk Chromebook pun terhad berbanding dengan laptop yang biasa ni, laptop tradisional ni. Okay? Dan dia punya spek hardware pun terhad. Dia tidak boleh untuk edit video atau heavy gaming. Okay? Dan dia ni memang tidak sesuai untuk ini user yang mau edit ini video atau ini grafik. Okay? Dia memang tidak sesuai. Ini tidak dapat disupport oleh ini Chromebook. Inilah dia punya perkongsian kan tentang ini. Sebab saya ada terima nih banyak nih macam nih kan. Ada orang ingat kita nih jual laptop dengan harga 150 200. 2-3 kali kan kita coba double confirm berapa budget yang dia perlu untuk laptop nih. Sebab kan ada orang mau beli laptop, okay? Dan kita tanya macam mana penggunaan dia. Kan bila kita tengok dia punya cara penggunaan dia mau gunakan untuk apa, dia mau gunakan untuk editing, memang Chromebook tidak boleh dapat. Okay? So inilah dia punya jawaban. Untuk harga 150 200 memang tidak ada kita jual kan. Kita jual itu laptop tradisional kan yang laptop biasa lah yang bukan Chromebook. Chromebook ni pun dia punya operating system ialah Chrome OS. Lain kan. Laptop yang biasa dia punya operating system Windows. Itu pun sudah menunjukkan yang berbeza dia punya perbezaan lah kan antara Windows sama ini antara laptop sama ini Chromebook. Aja apa? Berapa men? Oh 100 ya ada sudah. Nanti boleh saya riset.
belum dapat, mungkin tidak sampai live kali. Oke, itulah dia beberapa persoalan yang saya dapatkan daripada ini pelanggan-pelanggan. Oke, dan rasanya bagus untuk saya kongsikan di dalam live nih kan, supaya uh, pengguna-pengguna yang lain kan at least tahu juga lah dia punya jawaban dia kan. Oke, jika sesiapa ada di luar sana yang ada persoalan tentang masalah komputer kan, atau training komputer atau supply komputer atau apa-apa sajalah yang berkaitan ini komputer kan, kamu bolehlah terus ajukan kamu punya soalan di sini, atau masuk atau WhatsApp saya punya nomor di sini. Saya punya nomor ini 011620900526. Oke, dan saya punya nama sana, Rezwan Teratek Karamungsing. Saya punya nama di sana kan, untuk segala keperluan komputer kamu tuh. Senang untuk kamu chat kan. Senang untuk kamu chat saya. Oke. Itu saja perkongsian pada hari ini. Terima kasih semua kan. Kita akan berjumpa lagi dalam next live seterusnya. Insyaallah kita akan berkongsi lebih banyak tips, masalah dan penyelesaian dan apa-apa sajalah yang related dengan ini komputer ini. Oke. Terima kasih semua kepada yang sudah terlibat, yang support, yang bersama sampai ke hari ini. Dan jangan lupa untuk follow kami punya account. Kami ada TikTok, kami ada Facebook, kami ada ini YouTube, kami juga apa nih? Itu 3 sajalah kami ada. Instagram pun ada tapi tidak berapa aktif. Kamu boleh follow dan boleh cari Teratek Karamungsing deh, atau Teratek Keke, dan follow ke semuanya. Paling penting saya punya number sana, Rezwan Teratek Karamungsing. Apa? Dapat sudah. Oke. Paling penting untuk save saya punya number di sana, dan itu saja untuk petang ini. Terima kasih semua. Assalamualaikum.